naende ntomweta maskani ai abanyari bari nkwani nonko boko abanyari bari mbiyamore naende esi okenyuri nyaituga nero oyo nigono mwana bwaba machoge korwari kenyenya bari muamanyete nerwogecho motereki mchujo ogakwanire siasa bosonge posta ari orintato mintorenge rero nago kigu nenjera mwatogenire abanyari bari n'abantu abaya inche oyo ntenenega igati inchori ritingake irikura lakini amabagana ari abasubati bakoewu dibagana rieri president yaito William Ruto angete nkababu no mosubati ase bunge ye Senate korugusi president imbo yakorete abangi na ngoro kigange president imbiya yakorete ko ngari bageri egento gyakabere ko nyigumura ase chi radio unankonya gosira chisemi unankwegerera abarimu abaremi naende omoswado anena sukumira ase bunge ye Senate oetigu bangina nabaonchoreri abakaba ke muri gochigo chandwa nabo bisabe serikali korombo kore biashara biaino omoswado oyu ngogendora se National Assembly abajumba ababaino nko basabanga banyoeti kingo kora moro chenga magendero naro totagete kusiya ito abagambi ababonsi pi ndotagete chipara chingia chiskuru chingia abantu betenenereko bwabo igona inche nakina achere iga nyari bari koene kinga abanyari bari na barabunto tageta magenderero una chinse mo chinde chigendrete komesa abanyari bari mo tageta magenderero ngoro kiga magenderero buya mono ga kinga nchere mbo mwenge buneki mokia nenya ituga na ba anchete mono mbia mono